Сэтинньи төрдүс күнүгэр дойду үрдүнэн норуот сомоҕолоһуутун бырааһынньыга бэлиэтэнэр. Ити эрээри үгүс киһи бу бэлиэ күн историческай суолтатыгар мунаахсыйар. Онтон ис-иһигэр киирдэххэ, бу дьоһун даата историяны кытта быһаччы ситимнээх. Норуот сомоҕолоһуутун күнүн суолтатын итиэннэ бырааһынньык быһыытынан тоҕо олохтоммутун Екатерина Аммосова ырытан көрдө. Төрдүс чыгыла туох бырааһынньыгын бэлиэтээри сылдьабытый? Билбэтим ээ, туох туох бырааһынньыгын билбэтим. По-моему, День независимости России, я не знаю, что-то связанное с Россией. Туох энде? Эколог деп. День независимости, да, тугуйду? Билбэппин А то били поляктары кыайбыт күммүт ити. Дьоннор били сомоҕолоспут күннэрэ. Төһө да дьон-сэргэ сэтинньи түөрт күнүгэр туох бэлиэ даата буолар диэн ыйытыыга мынаардаллар, дьиҥэр бу күн кэм-кэрдии дьоһун суолталаах кэрчигэ. Историяттан көрдөххө, 1584 сыллаахха Иван Грознай ыраахтааҕы суох буолуоҕуттан Россияҕа иннэ-кэннэ биллибэт иирбэ-таарба бутуурдаах хараҥа күннэр бүрүүкүүллэр. Дьэ бу кэмҥэ былааска поляк интервеннара тахсар кутталлаах күнэ-дьыла тириир. Маныаха Кузьма Минин уонна Дмитрий Пожарскай норуоту биир сомоҕо гына түмэн Москваны быыһыыллар. Ол уһуолтата диэн Московское государство ол саҕана 17 сылла 17 үйэҕэ бэйэтин итэҕэлин, православие итэҕэлин, бэйэтин туспа суолун хаххалаабыт туга буолар, хуолтата буолар ол. Норуот геройдарынан ааттаммыт Кузьма Минин уонна Дмитрий Пожарскай Аллараа Новгородтан төрүттээхтэрэ. Минин куорат старостата, атыыһыт, онтон Пожарскай Новгород кинээһэ этэ. Поляк интервеннарын утары эдэрдиин-эмэнниин норуот барыта турунан 10 тыһыынчаттан тахса киһи сомоҕолоһор. Оннооҕор уопсай хааһынаҕа диэн дьон-сэргэ бэйэтин дохуотуттан биир гыммыт биэһин биэрэргэ уураахтыыллар. Онон норуот түмүллэн 1612 сыллаахха сэтинньи түөрт күнүгэр дойду көҥүлэ өрөгөйдүүр. Ол событие кэнниттэн смута бүтэр. Смута кэмэ бүтэр. Уонна Россия дьэ кырдьык 1613 сыллаахха Алексей Михайлович кэлэн Романовтар династияларын олохтуур. Онно ол кэмтэн Россия уже биир династиялаах, биир саардаах 1917 сылга история таһаҕаланар. Сэтинньи түөрт күннээҕи историческай суолталаах түгэн дойдуга 1649 сылтан бэлиэтэнэр буоллаҕына, сэбиэскэй кэмҥэ тохтотуллубута. Онтон 2005 сыллаахха хат сөргүтүллэн, туһунан бырааһынньык быһыытынан биллэриллэн турар. Биһиги бары өйөһөн, өйдөһөн бу кытаанах кэмнэрэ туоруурбутугар эҥин. Онно үчүгэй бэйэ-бэйэҕэ үчүгэй сыһыан, бэйэ-бэйэҕэ харысхаллаахтык сыһыаннаһыы эҥин диэн саныыбын. Туох баар норуоттар хомоҕолоһон бырааһынньыктыыр күннэрэ буолар. Бары бииргэбит, бары эйэ туһугар диэн бырааһынньык буолар. Бу санааҕа историческай факультет студеннара эмиэ кыттыһаллар. Эдэр дьон норуот сомоҕолуутун күнэ үүнэр көлүөнэ дойдуга бэриниилээх буоларыгар улахан суолталаах диэн санааларын үллэстэллэр. Патриотизмы көтөҕөн, сомоҕолоһон туран биһиги бэйэбит инникибитин, биһиги бэйэбит кэскилбитин, биһиги бэйэбит сайдыыбыт, сайдыыбытын булар суолга үктэниэхпит диэн. Онон сэтинньи түөрт күнүгэр бүтүн Россия үрдүнэн норуот сомоҕолоһуутун күнүн бэлиэтиэхпит. Бу күн дойду үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллан, дьону-сэргэни биир өйгө-санааҕа түмүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.